Tini bo jaga bo hati o tini paimani pali rok silai, tini himbotok khlai lai tong. Obo Monu sector ni obo wngkha victory rally. 14 lakh Tiprasa ni future wngna thangwi tongo. Oboni bagwi chwng bubagrano thansa khe loge rwmani bagwi oboni bagwi chwng tini victory rally khlaijak. Tini je o jaga himbotok khai pali rok silaimani bisingtwi kaiwi lukurokni bwdai khe hamjakmung rok mankha. Lukurokni hamjakmung norok joto nugwi mankha, miyani simi chwng victory rally khaimani. Same jagao victory rally khaiya, different jaga khaikha, different sector o khaikha, different jaga khaimani bo omtwi hai kheno borok kwbang khe phaikha, oro no sijago bubagrani thansa bwswk. Last o Tiprasa rokno hai khe ba nini je o assembly ni lukurokno tamo kobongna muchung, hai khe tamo kok kwcharna muchung? Obono koboknai, omtwi kheno peace maintain khai tongdi, violence o ta thangdi, bubagrano believe khaidi, chini thansani, chini je result, fruit, abo chwng mana thangwi tongo.